Wa sekenyero kia musesemo imeyabo chiburabu constituency yabo machoge barabu ime county ya Kisii eriterane Josephat Hamisi. Mbia mono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu ekero emeroberio yo kwariganie kalenda Gusii yo kwariganie tamu entangani korengana ne kalenda ya masomo yo mwaka yo wichi 2023 egendrete imense ya Kenya nigo chiskuru chi abantu nyene chiaterna nigo chiariganetie ase omurobero wa masomo competence based curriculum CBC korengana na Samuel Mireri oyore omo director which skuru chia Precious Hopes nigo bata na barabombe ariganetie boikiranu ase omuroberio yo murikeito Brighton Makori no roboti urwaso bwagare nechi wiki ibere bono chiatigaire erigiskuru nyare chikoigorwa ase bona aborokia mona bebori baendete kuyariganigo chiase amasomo ayo kaukwana negetaseni Ndizi TV umutenerio monene bweskuru ya Precious Hope Samuel Gekonge Mireri nigateruna erebuno mo director bweskuru eyo nigobero beretie ase ogochaka masomo omwaka oyoiga ntore tayari ntogenda tekutayarisha wiki chibere trolenga mupango yo transition ya 6 to 7 ya beire asenjere gwenete tonto kwa challenges nkenke ngitorenga koriria trolenga twabikira para tori chitake iroro chi facility chitake iroro rigana na bana bacha bocha kuna serikali yanje gatugira abana bese primary section trolenga pa nyorire pa visa ile bagendere baraki koso Mireri ngobono anyarire gakobori ya serikali kuinyora abarimu anena ko ba masomo aisaine igoro yo muroberio o CBC bagusabangeringa serikali etwanchire abarimu baito bande bagende for further training iriegere babe more equipped with skills and knowledge yo kwano junior secondary schools yo ntunto kwate school chite annex ntunto kwate na facilities and even then to within the next 2 weeks agochimotwe ntrolenga kwa wiki ile niko tutekegire bigo kwanya bana bagendere masomo kiegara bibiri ni quality boigo ni gaboriria babwatani bejisa imbonsi go chamo irigosira jisemia sense ya Kenya go nare ko yena kero muntu itore se sector ya education tubwatira namna bayibone serikali ne CSC ito iliye machobu iliye togendere okoregasi engiya ikiagara project at the beginning is very good na indemnity cover na matoke na gochimotwe asensemo ya bebori nigasemira bebori ko barenda abana babo asiwike kibere chitigarete yo bebori kamuranche beka abana biyenga kitigarete muteme ko barigania yibera ni school basomo kiagara ensende yo sitabwati abana basomo tegabono itubwati murembe na ntego chigotwara amagenda korengana na Mireri nigate abuna nonyo mwaka weta ubwate mechande menge nigo jiskuru jaye ibere yigotoka sensemo ya chogwa munasuneka cyanyarde chigokora buya mwaka 2023 ubwate mwaka 2022 lengo moko mwake aguruma ya corona ya lengo roro tukatwara challenges mu school lakini yasaye awatokonyire twegera umwaka uyo nande sumwaka uyo school chito bibere tunyorete matokeo ya maya umutiani nabona ari Precious Hopes uneka twanyarogwa twagwate mwana mutangana kaba 424 umwisa kaba 369 ya chogo Kisii annex mutangana kaba 409 umwana kaba 353 aya nigagoja magega ya serikali wetire kiombegeri ya choretwe no murai bwense kurigireria magana CBC Kenya rike abuna muroberio grade 7 8 na 9 otigare a sijiskuru choboroso kuri boderigeta seni Ndizi TV erederane Brighton Makori.